Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 7, a neu 1 pan 13. Tu-in Farisee-te le Lai Siangtho siamte pawlkhat Jerusalem panin Jesu kimkot ah hong kikaikhawm uh a, a nungzuite kimkhat in khutsil loin an a nek uh a mu uh hi. Bang hang hiam cih leh Farisee-te le Jew mite khempeuh in pupate ngeinate a kipletna un a ngeina bangin khutsil masa loin an ne lo uh hi. Amaute sumbuk panin hong ciah uh ciangin zong kisil masa loin an ne lo uh hi. Tua ciangin haite, tuivot belte le niangbelte sawpsiangna a kipan tanglai ngeina a dang tampite zong a tang uh hi. Tua ahih manin Farisee-te le Lai Siangtho siamte in, "Bang hangin na nungzuite in pupate ngeina zui loin khutnin tawh an ne ahi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Isaiah in mihoih a kineihkhem note thu Lai Siangtho ah teltakin hih bangin na genkhol zo hi. Hih mite in a muk uh tawh kei hong pahtawi uh a, ahi zongin a lungtang uh kei tawh kigamla hi. A mawkna in kei hong bia uh a, mihing bawltawm zuih ding thute upna zungpite bangin a hilh uh hi, ci-in kigelh hi. Note in Pasian thupiakte nusia-in mihingte bawltawm ngeinate na lencip uh hi," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Na tanglai ngeinate uh na tan theih nadingun Pasian thupiakte nial dan na siam uh hi. Bang hang hiam cih leh Moses in, 'Na nu le na pa na zahtak in, a nu a pa a gensia mi peuhmah si taktak ding hi,' a ci hi. Ahi zongin note in mi khatpeuh in a nu a pate khatpeuh kiangah, 'Kei tung pana na ngah ding uh huhnate, Korban, Pasian adinga a ki-apsa van hi ta hi,' na ci uh a, tua ciangin a nute a pate ading bangmah hihsak ding kisam nawn lo hi, na ci uh hi. Tua bangin note na kipiaksawn uh na pupa ngeinate uh zangin Pasian thu bangmah lo na suaksak uh hi. Tua ciangin hih bangin na tampi na hih uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.